Financial literacy training is part of USAID's commitment to improve financial inclusion in Papua New Guinea so that women especially are able to fully participate in the formal economy and access financial services. But USAID hasn't done it totally alone. With the help of the partnership with the Center for Excellence in Financial Inclusion, or CEFI, the financial training that took place in a little village of Opengu is just another statistic of the program assisting 1,168 people in both Eastern Highlands and Jiwaka. Mi wok olsem Ward Development Committee lo ward blo mi, kaunsil blo mi, Mugeta Upeguto, lo sapotim ol liklik liklik wanem ya insait lo ward blo mi na lo komuniti blo mi. Wantaim dispela samhau mi painim, mi hook up insait lo USAID, USAID PNG Lukautim Graun Program, ol painim mi insait lo fam, taim mi stap insait lo gaden. Na ol konektim mi go insait olsem, ol sponsarim mi lo go kamap wanpela TOT trainer, lo tisim financial literacy training, School of Budget and Savings. Na tru lo dispela taim mi go insait, mi hook up wantaim ol planti business partners, like Coral Sea Hotel, Coral Sea. Mi winim kontrak lo saplaim fresh fruits, vegetables, lo ol Coral Sea insait lo Pacific Island, taim USAID kam painim mi na hukim mi go insait lo kamap olsem tisa na tisim financial literacy skul blo budget na savings. Wantaim dispela USAID ol stap lo baksait, pawarim mi lo ranim dispela trening insait lo ples, lo komuniti blo mi yet, mi ranim dispela financial training, na nau em ol komuniti blo mi, 52 graduates, nau em ol MyBank, na ol lain kam lo openim akaun blo ol, lo kisim ol i go insait, lo pinisim dispela skul blo ol, lo financial literacy, school of budget na savings. Dispela samting i bringim sampela lait i kam insait long komuniti nau, long ol mama, papa na ol pikinini bai kisim sampela helpim long sindaun bilong yumi long komuniti, long we bilong lukautim mani, na we bilong wokim liklik wok bisnis samting. Bipo yumi stap, gavman i kam stap longtaim tumas, but i no gat wanpela helpim yumi kisim tumas long gavman. Bikos yumi stap klostu long haiwe, yumi wok long kisim planti helpim tru long haiwe. But mi lukim dispela program nau mi kam insait long en, i luk olsem planti samting bai i luk olsem bai mipela kisim planti helpim long en. Em bai go tru long ol mama, but then em bai mipela helpim famili wantaim olgeta. Na planti ol skul pikinini tu kam stap, bai pikinini tu bai krietim sampela planti wok bilong ol tu. Na mi amamas tru long olsem lida man, mi lukim planti samting i no bin kamap taim yumi stap klostu 45 years nau. Olsem Papua New Guinea kisim independens, kain olsem mipela stap tasol i no bin gat planti samting, planti pikinini kam, i sindaun nating, i go long drag, i go gen long planti raskol activity na i no helpim tumas. Planti pikinini girls i kam, ol i no gat planti helpim, bikos ol i kam sindaun nating, so ol i go bek, i go marit tasol, na i no gat wanpela gutpela sindaun i kamap long komuniti. Mi konsen papa komuniti lida mi stap, mi tu mi gat bikpela sori long dispela. But taim mi lukim dispela PNG Lukautim Graun Program kam insait, em givim planti, luk olsem bringim planti lait i kam insait long laip bilong yumi, we bai helpim mipela dispela ol privilege ol famili. Olsem mi tok tenkyu olsem community spokesman na lida mi stap longpela taim na mi lukim mi amamas tru. Lukim lo mi stap insait na mi lukim em olsem moa interesting lo mipela ol yangpela bai mipela tek pat na skul insait lo dispela skul. Bikos long laip bilong mipela stap insait lo skul saving, budgeting and savings, mipela ken sevim wanem samting mipela gat, mipela yusim lo nau yet stap, mipela ken sevim lo future use bilong mipela. Taim olsem mipela go insait lo trabel, o mipela laik baim meri bilong mipela, em olsem mi trastim olsem mipela ken mekim lo dispela skul nau mipela kisim lain. Mi tok tenkyu long dispela skul na helpim mipela, na givim mipela planti opportunity long mipela yangpela man o yangpela manmeri. Mipela sa spendim mani mipela long buai smok o dring bia o mekim kain kain, na mi luk olsem dispela skul kam na em opim het bilong mipela na em kliarim het bilong mipela olsem mipela ken go stret na setim wanem samting mipela gat purpose na aim bilong mipela, mipela yet ken setim na em bai kamap long wanem mipela tingim long en. So mi tok tenkyu long dispela skul, mipela skul. Mipela dispela community, mipela stap klostu long taun, highway rot, but tru tru olsem mipela no lukim wanpela gavman sevis kam insait long community. Mipela stap olsem tasol. But tru long PNG Lukautim Graun Program na USAID kam insait long dispela community, na mipela ken lukim olsem bikpela change we em kam long wan wan haus dua community sevis em kam. We mipela bin kam atendim dispela training, literacy training, we em helpim mipela planti. Mipela no save long wokim budgeting bilong mipela. Mipela go maket liklik, mipela sa kam spen nating nating we mipela no save wokim bajet bilong mipela. Na dispela skul em kam long en, em mipela ol mama we kisim bikpela wanem ya tingting long dispela, hau long wokim bajet bilong mipela. Olsem na i no gat planti toktok long toktok. Mi laik tok tenkyu stret long PNG Lukautim Graun Program, we em kam in, na USAID kam in long dispela community, we nau mipela ken lukim olsem haus dua sevis em ol bringim kam long mipela. Mi go insait long dispela literacy skul. Mi amamas stret, mi lainim sampela samting inap long mi bin mas lainim bipo ya, mi no bin lainim na. Nau mi kam insait ya, mi tok, aiyo, dispela samting skul ya laik kam longtaim na mi bai save na save long lukautim mani ya. Taim mipela kisim mani, just beng, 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 na mipela no putim wanpela graun. Bihain taim long skul fi o ol hevi nabaut kam, mipela painim mani. So dispela skul ya, em helpim mi gut tru, na mi amamas. Mi amamas olsem USAID PNG Lukautim Graun Program em kam. Em givim mipela gutpela, gutpela tingting na helpim mipela long hau bai mipela lukautim mani bilong mipela, hau bai mipela lukautim hom bilong mipela, taim mipela long dispela mani ya. So mi tok tenkyu, yupela kamapim dispela, wanem ya kam insait long haus lain. Na tu long opening account, mi tok tenkyu. Mipela i save gat access long go insait long bikpela ol banks ya. Tenkyu olsem yupela kisim bank ya kam daun olgeta long haus level bilong mipela long graun ya. Na mipela gat access long openim wanpela account, access long go insait long bank, mipela ol ples mama ya. So mi tok tenkyu long dispela. Na mipela ken gat dispela save kad we ol wokmanmeri tasol save gat holim ya. Em nau mipela mama long ples ya mipela ken holim. Na mi tok tenkyu.